si mundu kuthamba na mwendo wake no thoko ndi wa umapa nai waku nduthambe pio no imukuta muongo athe yangare pio umuthambie nesa ona wenda kumubako mauta kana mukimo mauta obuno sawa ona wenda opumbabu kwete sio bomuyo nakete ni mundu waku paithina kwani moyo wa maisha yewe batoko zwe payundu sio tokuko na maundu azwe na mwendo wako aleka numwambiye maundu la withi automo lilikana na ala mweji yako ukundu fani ngalini mbabu mundu zwe otabisike ndikiseo lakini ngalini ni ngati mikosi ya mundu waku paithina ikoni yunu bodhuku no mwenyo ya lakini mundu waku ko bena thina ikoni yitino nambe mbo ikoni za bora usize lugha zoko mya mundu lwa ngasi imweze kwa kanya nomba so ni kwa tozino asongeka so mbabu na tuno tumondula tumoitwa yesi ndoni pasa tumondula ndumona hata kana wake wanatembea na mundu wako na mkwara kwako na yani tamutailete kama BTS stage su pa stage yalo bamwe aya maikoni wasumba bwo isu ingyo kitando kitulumanete kwani lo isino mpaka mkoma yemwa mbate tondo mwamba tano tunini tutwithia tria kilini tuna uluma akilini mile go ndo mukwena ndo bwikwenya yeah, so shabiki ungia kasema simu ngalima monongelezi kama napita mwanzia ajeni mwaka kasema sini ndini pio Boniface musyoka kasia dhoke twindini ngelesie Jimmy Stano sana mwenu wake kamuwatangi Beni motoa kasia hata juu ya motorbike bali izumu kamilika na zaidi kapete no nani mundu waku izumu kamilika na no napombili wa numba ukakuma ni wobu izumu kamilika na maisha meni mwanze kwanza mazi ya wete kindu kimu nona ku musiku ya Aume ngi mawete motorbikes na imatwanite na motorbikes izu ikuamuka osa motorbike izu muthe nomwe opange ndwethi buyane osa mukagu ilela motorbike mukwe ke mutembe sio kula wisi mutembe na ke kulota bika mutembe mwitheno ebindo isio na mukatuku wobunzi ya ndwe mukau noketha uwo mwendie muno paithi no to gwaze motorbike ine paina thina ni mundu waku paina thina na mwenye gwenda you love uku ni kwitha na mundu wene kanote waku lakini mundu waku enjoy life ni gift kuma kwa ngai shabikita wa Dantes Gaucho mwana Anna and the nepo mukuru kwa Ruben ebena Queen Maria ama ni Maira nato atukisie endisianza tukanona SMS ya kasi wakaingi mimi Denmark kaseta msituni kwanza gaba liganikane za munokile kani namba lakini ndakana mu kiafu kwetwa ni bese kanone kaibese kanana mu ya nzi bindani yate nene gwandu maenda hapa samakenzi ya mbiti ukeda be muti uku kwadla koko okungi na kondo wako ya mbendi sikana mundoza amata ni mezi mungu niwa benbia gasia niwa lelo ni mume na kana na nokwa na tutwane ndizi alelo ki and mama siko me wotu na keme ngule woni ousu nako paune kata jiwe thano kanyo mpaka na ndu mamusi ewe otao nundu pe okila mesi ewe otao no yithukisya na etha ni watiwe twikwasya mundu muka amino syanda ilotwawa mundu muka wonthe kana na te kana wa mwenda na akiotwawa pai bandu bena uthuku na akamesiana ni matwawa na makalumia mitwano makethwa measio lakini etha nukuwa pena makulio first of all etha nukuwa pena makulio chunguza ndukethie pia ndo alamu kutayu meiko umumena no mundu muka musio but secondly ndo manezi mwatani semaenda mananganite ewe amaikole nyi usuna ekabakoli uyatiania na ake waki yuma ikwa nangi no usuna yawa hiyo kimi uyatiania na yani ndo ila kwa nangania mazine kana tukaese kuona mundu ngia utwai ndukae so twa muno ti usio by the way ko echunguzie we mwene umane na ngado nozuwa mutie na wa imazina no ngado no na mathina na ndio kutabia
kwa undu na kwa enda no mwenda chungu soma nesa kana ne chao no kufit chao no kufit wendo wako na kiloko na ndino wa mundu muka yani we ani mutwae paina thina lakini ethiano kuwa pe ona kasoro mundu already wina makana ndukamusembe already wina makana osebinda wechungusie maundu nesa omane baile no yosa utuyo ola waile ndwisi aume uzama minembe oke mundu ake wapenduka aume first of all me okatabia kon melete sindu thrilling lakini zinizuma zioni ebendi no tabia kwani aume mailio kawaida no aume tabia tumombe ana hizi na ulika itina yuma hapa yo na thina munene we yugu ananga mukau mundu twaweti twasya maso mapa maisope wekindu cha kumanza masope wekindu cha umanthini ko ailo yo choka ko ila wa the reverse ili tono wana wekiaka pale ka kisululu opposite kakita kupanuka na kayana ngoite kayambia gumya mpaka ibidi replace ko wona we ko umezya mundu mukosu maso make withie ndabinga cho ewe choke kapita yokona atwike mutu ke muka wa chao muka wa ndaipa muka wa pampers na yuthi no la munini ni amtwika wa pampers wendo iwo mutia ukambio mandongi utechao uteyo basi niwo mwanangie na niwo mwanangie ko akamuika atate kwitikila oneza muime ndukata mundu myalike pala paile mundu bauni bombe to likana kuma na pasa niwezi ya momeki uno nduokia mundu aona labda ni lea andie akatwane mundu konge lakini wao mwana ukutia na utia wekelema ko undu ketikile akanduka atate kwitikila chetina no kumewa no kuumegwa piu na ti usio mundu umeanewe bala baile pale omuyania indi yekalemana haya usuni pasa nduno nianewe bala baile teka na imela ilete na ba imela ekalemana enda kulunje kata au lunje ndo kukumisa kama ndo amekia ukukia no mandu kakie ando bangi manenga ni tema imazi no ndoke pe bandu pio tabika au mengi meta pia zumazi ya hotel yo na nuizi au me kala katabia ka kwenda adventure akulia kulia popa pe iliata pakalikwa pe kwata tapia zundo kwa saumeni ni kawaida au mabia au ibiti wa zundo dela lakini if possible mundu mukano iwo tono control kinduchu nundu wale control at the end of the day no iwo kuumia secondly na kino fia important pawitina pedhia wana na bacteria mbingi nundu baumitike ko chamwi na no mutuki mundu me walikapu okapaunya bacteria nundu likapu no isi okambe uyumya bacteria sia kwitina utunga mulichabambe muikwatwa nu wa inyonde muikwatwa ni ma infection matoku mate udhela muikwatwa de maube mutigala it is not advisable na maundu angi mathuku ko kindu kilanga iwombie na atunenga tukitikile na no choke ka atunenga moja